Aramatan ti Baro a Hemodialysis Unit iti Atok District Hospital iti Atok Benguet na ipanakal pay a pagnumaran daytoy dagiti pasyente iti ili ken iti kabangibang a lugar. Ada detalye ni Angel Kim Pengosro. Nailukaten ti Baro a Hemodialysis Unit iti Atok District Hospital iti Sayangan Atok, amanamnama amang pasayat iti renal care access services iti munisipalidad. Ti pasilidad katadaan iti 5 a dialysis machine, amang ipaay iti libre a dialysis services kadag iti pasyente, kaspaso ti panang patibker ti serbisyo medikal ti nasao nga ospital. Nangilatang ni Governor Melchor Diclas iti nasurok 11 million pesos a pondo. 4 million pesos ditoy ket para iti renovation ti nasao a pasilidad. Ken 7 million pesos ditoy ket para kadag iti machines ken dadto mapay nga essential requirements. So, siyempre, kaya tayo all the district hospitals should be having a dialysis center. Of course, ako tayo nga dito dialysis tata, at least libre, awan mo ti mabayanan nun, ti pasyente. With this project, hopefully kat ito ti matulungan na dito yung area, no manuti ma-maximum nga kaya nang i-accommodate na ito yung 5 units. Ti pasilidad kat makaakomodar iti 35 aging ga iti 40 a pasyente, saan laeng a para kadag iti residente ti Atok, no di kat patipay iti kabangibang a lugar. Nagyaman met dagiti pasyente iti daytoy nga inisyatibo, gaputa sa andan a marigatan iti panagbiyahe. Governor Nisulcitas, salamat na kayo. In Tumpalyo ay ma-openan dahil sir, when God po ay magdadalis, andang marigatan. Ti proyekto ket paso ti Healthier Benguet agenda ti lokal a gobyerno a prioridad a mayasideg ti serbisyo medikal kadag iti komunidad. Kabayatan na operational mutlangen ti dialysis facility iti Dennis Molintas District Hospital iti Bocod, bayat a target mutlangen a maddaan iti kapada a serbisyo iti Northern Benguet District Hospital iti Bugyas. We a dialysis center also in Amatan because so ongoing the hospital tayo, of course that will be finished. We target tayo tatakot within the year kung bakit malpas diay. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.